Jeste ljudi ikad vidjeli u jednoj prodavnici ovoliko vode? Dakle, ima jedno 10 polica s vodama. Ovo je prodavnica Konzum samo za vodu. Znači voda. Pazi, onda ideš dalje i evo opet voda. Znači čitava ova strana im je... Imaju čitave police samo s jednim proizvodom, pogađate s čime? S vodom. Voda. I još jedna polica s vodom. Ja, ludi Ameri. I još jedna polica. Pišite mu u komentaru da li ste vidjeli prodavnicu s toliko vode.